Паянхи куна республикӑри ҫурт-йӗрӗн 97 процентне хутса ӑшӑтма тытӑннӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗ сивӗ пулнӑран чылай муниципалитетра авӑн уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа ача сачӗсемпе шкулсене, ытти социаллӑ объектсене хутма пуҫланӑ. Пурӑнмалли ҫуртсене вара авӑнӑн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ӑшӑ ҫитме тытӑннӑ. Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Юпа уйӑхӗччен Элӗкпе Улатӑр, Вӑрнарпа Йӗпреҫ, Комсомольскипе Пӑрачкав, Вӑрмарпа Етӗрне районӗсенче тата Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче ӑшӑ парса пӗтернӗ. Республикӑри нумай хваттерлӗ 4916 ҫурт ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр пулнине кӑтартакан паспортлӑ пулнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри объектсен 97 проценчӗ хӗл сиввисене кӗтсе илме хатӗр. Пуртех мар. Куславкка районӗнчи Энтри Пасар ялӗнчи котельнӑйӗнче хурана юсанӑ. Анчах кирлӗ хутсене йӗркене кӗртсе пӗтермен. Ӗҫе ик эрнере вӗҫлемелле. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта кивелнӗ ӑшӑ пӑрӑхӗсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен улӑштарса пӗтермелле. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем ҫунтармалли хатӗре ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсен вӗсен умӗнче парӑмсем пур. Ӑна ҫулсерен чакарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл халӗ 2 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан парӑма ӑшӑшӑн 8 процента яхӑн, электроэнергишӗн 3 процент, ҫут ҫанталӑк газӗшӗн 22 процент пӗчӗклетме май килнӗ. Кӑҫалхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Чӑваш Еншӗн тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа асра юлмалла. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Йӑлӑма газ ҫитмелле. Веҫех хамӑртан килет. Эпир мӗнле хатӗрленсе ҫитетпӗр, ҫапла газ ҫитет. Ҫакӑн пек каласа яваплисене ӗҫе хӑвӑртлатма, чӑрмавсем сиксе тухсан ҫийӗнчех пӗлтерсе, пӗрле канашласа вӗсене сирме каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Районпа хула администрацийӗсен ертӳҫисене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене васкарах пурнӑҫламаллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Ритков.